Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar ya khawr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 3 lafkhoer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawr. Saflar-eu lafkhoer irshaq shaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, yaerbof yaerdawq heu tsanr lafkhoer aertaq-euq dawq heudawq-aq, aqduimaf-anr baenae zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu dawq aertaq-eu jeq pyeuf mir-a de arlawr. Aqjeq mirnae aernar, saflar-eu lafkhoer irshaq shaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Jarlif yawqdmq yawq-anr baenae paraer taq-euq, nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae laer heulof-aer bofanr taq-euq mae de. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae gawqjawq-eu khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqdanq bae-eu, ardanq bae-eu, maeqbae bae-eu garkawv pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, saflar-eu lafkhoer irshaq shaq-eu tsawrhaq deuq, maqngeur nar nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq, aqjeq aqjox ghae-awr nae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya-eu la? Aqduimaf tiqkawv lof-aer irshaq shaq-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr baenae tiqkawv lof-aer khawvlar kar-eu. Irshaq shaq-eu tsawrhaq deuq aqjeq aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu la? Aqyawfmaf dzaq-eu dawr-eu jeq maqjav-eu mirnae, hawqshar shar dzaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aqcawq maqhaw nanr-eu, aqcawq hawteq hawdoer-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Hawr nae aqcawq hawteq hawdoer-eu tsawrhaq deuq taef-aer maqngeur-eu, yawqhar yawqkhav khawfni, ngar-aq arnav nav-aer laf-eu maqsiq nya, ngar-aq arnav nav-aer teq-eu tsawrhaq maqsiq nya laer yawqhar yawqkhav khawfni, heulof-aer noeqluf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 15 yawnyir 9 lafkhoer, aqyawf khawfni, ngar-aq ghaqkhaer deuq-eu lafkhoer nae aqcawq-eu navmaqtser teq-eu ghaqkhaer pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Hawr nae Erpersu deuvma 3 yawnyir 8 lafkhoer nga laer nga-aer mae. Ngar-aq, Kalizaq-eu lafkhoer nae aqcawq-eu navmaqtser teq-eu ghaq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae arlawr. Hawr nae 1 Tirmorseq deuvma 1 yawnyir 15 lafkhoer nga laer nga-aer mae. Ngar-aq, iqbaxzaq-eu lafkhoer nae aqcawq-eu navmaqtser iqbax naf-eu ghaq pyeuf-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq keuvler-euq sanqpaq Daqbir khawfni, Jaceuq deuvma 119 yawnyir 141 lafkhoer, aqcawq ngaq-anr baenae taqnyir-awr hawdoer-eu khawfni, ngar-aq nawq-euq maeqdawq-anr maqngaer laer sanqpaq Daqbir heulof-aer aerkeuv taq-euq mae arlawr. Hawr nae Irsaqyar deuvma 64 yawnyir 6 lafkhoer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawr. Aqdui dawqtawvluf iqbax anr-eu ma. Aqdui nae mr-euq muiqdui dui-eu jeq-aq, jawf duidui-eu paerkhanq-anr dur-eu mae laer bofanr taq-euq mae. Jawf duidui-eu paerkhanq-anr dur-eu mae laer aer-eu dawq heudawq yawqgar yawf aqjeq laer paraer taq-euq nga laer aer taf nar, yawjawf ha ngeur-eu jeq-anr baenae sivshawr-eu parjae tiq hmq-anr dur-eu taefmae laer, aqdui tsawrhaqzaq heunavni poeq-eu taefmae laer aerkeuv taq-eu jeq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Nawr hawr nae ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufmawf-eu taf nar, heudeuq ya anr-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Ardanq bae-eu jeq-aq, ngar-aq saflar-eu lafkhoer irshaq shaqluf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufluf-eu mir-a laer yasiq nya-eu mae. Aerkhawfni gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, aqdui-euq saflar lafkhoer irshaq shaqluf-eu mir-a laer maqbi siqlarni, maqbi siqlerni, maqbi noeqlarni, aqdui-euq daefzir lavtsoeq larluf-eu tiqjeq jav mae. Khoer-aq janrghae-eu jeq mae. Janrghae-eu nuima anr-eu heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq lafkhoer anrluf-eu guv duidui lar paq-aer ghae-eu iqbax tiq hmq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Dawqdaq sanqbof deuvma 6 yawnyir 16-anr nae 17 lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer bi-eu jeq kof jeq jav-awr, Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu jeq shif jeq jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu shif jeq jav-eu gar nae, heu shif jeq-eu lafkhoer nae janrghae-eu myavnuiv anr-eu heu-aq, iqbax ardanq bae-eu jeq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Hawr nae janrghae-eu myavnuiv heu-aq, naef saqdaq nae Sanqpaq Miqyaer-anr baenae mrbanq baebae-euq iqbax pyeuf-eu mae nar, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqdui tsawrhaqzaq deuq Sanqpaq Miqyaer-anr baenae mrbanq luf ngae tiqjawr, nuima huiqlar-awr nae yawqha mrbanq mrlaeq luf-eu khawfni, ngar-aq mrbanq mrlaeq luf-eu mir-a laer maqnoeq lerni jawrluf-eu mae nar. Teumirnae, ngar-aq cawba-eu tsawrhaq maqloq laer noeqluf-eu mae. Nawr nae ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufmawf-eu taf nar, heudeuq ya anr mae lawr. Nyiq jeq tiqjeq arlawr, tanqshar-eu jeq ya jav-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf ngar-aq irshaq shaqluf-eu tiq ghaq mir-a, ngar-aq narnuf gawrluf-eu tiq ghaq mir-a, ngar-aq dzaqdzaq dawrdawr maqjav tiq ghaq mir-a laer siqnya luf-eu taf nar, aqyawf khoer sharsuq ni maqjawr nya. Ngeur mae laq, tsaq mae laq? Yawjeq majeq hawqshar shar dzaq-eu tsawrhaq aqyawfmaf sharsuq ni jawr nae maqya dzaq-a. Aqyawfmaf-anr ghawqshaq khawf gaq nya-eu tsawrhaq mawrnya ni ghawqshar ya shar ir-eu mae. Ghawqshar maqshar nyani garma maqcan nya taf nar khawfni, aqyawfmaf ghawqshar shar dzaq-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer mawrlar ni gharduq, aqyawfmaf-euq maeqshi khmqmaq lor laer ciqtaq taq-awr nae, arbar tiqjeq nav mawrlar nyani gharduq yabi jav-euq mae. Khoer-aq, ghawqshar shardzaq-eu tsawrhaq nga laer aqcawq khawmawr nyani gharduq aqyawfmaf mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaerbof yaerdawq lafkhoer ghawqshar shaq-aer ghae mirnae shaqzanq zadaq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae ngaq-anr baenae cawba naeqlaf sher, ghawqshaq gaq naeqlaf sher laer tanqshar-euq yawmyaq gar yawmyaq tsanr mawrlar-eu mae. Ngar yawjeq majeq-eu garkawv tiqkawv ja ma de arlawr. Maqkuv deuvma 10 yawnyir 46-awr nae 52 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae Baqtirmaer laer kur-eu tiq ghaq-anr baenae myavbaef baefluf gar lavsav naeq-eu garkawv mae arlawr. Baqtirmaer laer kur-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur oeluf-eu garkawv yasiq nya ngae tiqjawr, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr baenae ghawqshaq gaq naeqlaf-awq laer gur-eu mae. Tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-anr baenae ciqcur savni jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq aqyawf-anr baenae ciqcur savni jawr-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf tersar yawkhav khav-aer, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-awq laer aqcawq ciqcur savni ngaeq-aer jawr-awq laer aernar, ngaeq-aer gurkhav-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr baenae kurlaf-awr nae aqyawf-euq myavbaef baefluf gar nae lavsav taqnaeq-eu garkawv mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae tanqshar-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr baenae sharpov-eu mirnae, ngar taqler mawfnya laer myavbaef baef-eu ghaq aqyawf nuima lafkhoer siqnya luf-eu mirnae, aqyawf-euq saflar lafkhoer siqnya luf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar-eu mirnae, aqyawf daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq za-euq mae. Aqyawf-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr hawr nae ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufmawf-eu taf nar, ngar-aq saflar-euq lafkhoer irshaq shaqluf-eu tiq ghaq mir-a laer yasiq nya-awr nae, nyiq jeq tiqjeq nga laer nga-aer mae, yatanq shar-eu nga laer aqduimaf dzawgeuf-eu ma arlawr. Aqkar nar jawr nga laer nga-aer mae, Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 4 lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Yagaq-awr yanarhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf laer arsaq lof-aer saqma de arlawr.